Ikcem-d yiwen gar iqeddacen n teɣremt, yufa-d agellid Zaɣrum deg usihar n temlilit akked iqerḍanen n tmurt iwaɣezniwen. Suref-iyi, Mass Agellid, ma yella kecmeɣ deg yir ukud. D acu, wwiɣ-d yid-i izen iɣeṣben, i yenna umceggeɛ. Dɣa iwehha-yas ugellid s uqerru-s akken ad d-yemmeslay. Hacil akked iserdasen-is zegren tilisa. Atna tura deg wakal-nneɣ. Ula d mmi-s Masakalen idda-d yid-sen, i yenna umceggeɛ. Yezzi ugellid, iwala iqerḍanen imenza n tgelda-ines s tsusmi. Ẓran d akken tagelda n tɣaltin usammar ur zmirent ara ad fkent afus neɣ ad susment ɣef temsalt ugeldun Uzmir. Awal yeggra-d ɣur-sen tura. Yenna Wuklis: "Awit-iyi-d ilmeẓyen-nni n taddart Imesramen." Kkren yimnayen, sbedden sdat ugeldun ilmeẓyen. "Sawel kan a Fulay, ad nwali anda yella," i yenna Wuklis i uɣerwas. "A Fulay! A Fulay!" Yessawel ɣer-was. Ulac win i d-yerran awal. Afulay ammas yedda akked Hacil, yurez-it ula d netta. I d-yenna yiwen deg warrac inesramen. Yenneqlab wudem n Wuklis, yekcem usafu n wurfan ɣer wul-is, nnehta times deg wallen-is. Yesteqsa ɣer-was, d netta kan i yeddan? Yerra-d yiwen gar yilmeẓyen, ala, yewwi semmus seg-sen. Cwiṭ acemma kan, leḥḥun-d sin yemnayen, ẓuɣren-d yiwen akken userdas yejreḥ. Wa d yiwen gar iserdasen Hacil i d-yeggran yedder. Sɣamen-t ɣef tgecrar, idammen ɣef wudem-is, tafekka-s akk teččur d ixeddicen. Yekker-d Wuklis, ibedd-d sdat userdas-nni, imuqel-it s leḥqer. Suref-iyi a Mass Ageldun, suref-iyi, i s-d-yenna userdas s tugdi. Yesɛugẓ-as Wuklis, yenna-yas: D acu i d lebɣi n Mass-ik, imi yeqsed akal iwaɣezniwen? Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. Yerra-d userdas s tugdi akked yiles yettren. Ɣer-was, efk-iyi-d kan takuba-inu, i yenna Wuklis. Yekkes-d ɣer-was takuba ugeldun seg uxjiḍ-ines, yemmudd-as-tt. Uklis yessers iri n tkuba-nni ɣef wudem userdas, yenna-yas: I tura, ad d-tiniḍ d acu i yebɣa Hacil? Ad d-tiniḍ neɣ ad yafeg uqerruy-ik? Hacil yeẓra akken ala tagelda iwaɣezniwen i izemren ad as-tefk leɛnaya. Ɣef wayagi i yewwi abrid ugellid Zaɣrum, i d-yerra userdas. Yesteqsa-t Wuklis: D acu i yebɣa Hacil ɣer Wuzmir? Ayɣer ur t-yenɣi ara, yeǧǧa-t kan akken d ameḥbus ɣur-s? Yerra-yas-id userdas ijerḥen. Yenna-yak: Hacil d Uzmir kan i d tasarut akken ad yezger ɣer wakal iwaɣezniwen. Yessusem ugeldun kra n tallit, yesteqsa Wuklis: Yella yiwen gar warrac n taddart Inesramen sawalen-as Afulay. Tessneḍ-t? Afulay, Afulay, ih, yella. D acu atan yurez, acku neṭṭef-it yebɣa ad yerwel, ad yessenser. Yesseqḍeɛ ugeldun deg wallen-is, yeṭṭef aserdas-nni deg ucebbub-ines, yuẓa ɣer tmeẓẓuɣt-is, yenna-yas s leɛqel: Ini-yi-d, telliḍ gar iserdasen-nni i yesserɣen taddart Inesramen? Dɣa ihuzz aqerruy-is, yenna s tugdi: Lliɣ, ih. Ini-yi-d, d kunwi i yeẓmen iqerray igerdan-nni di tiɣilt n Wejḍar? Yessebleɛ userdas imetman-is, yenna: D nekkni, ih. D anwa i d agellid-ik? Agellid-iw d Masakalen, mmi-s n Inelli, mmi-s n Yinni, i d-yerra userdas s ukuru. Ala, d tikerkas i d-teqqareḍ, i isuɣ Wuklis fell-as. A lukan d Masakalen i d agellid-ik, tili ur teṭṭafareḍ ara Hacil am uderɣal. Yekker uklis, yezzi s wudem-is, dɣa yefka-yas takuba i ɣerwas. Gezmet-as aqerruy! I yenna wuklis. Zuɣren-t yimnayen akken ad aɣen awal i ugeldun ad sewten tamgerṭ-is. Suref-iyi, suref-iyi di leɛnaya-inek! I yettsuɣu userdas. Uzmir cudden-as ifassen-is imeqyas n wuzzal, rnan urzen ula d iḍarren-is ixelxalen isemmaḍen. Ɣer tama-s, yella yiwen akken ilemẓi, yeqqim yettru, yessader i uqerruy-is. D acu i k-yuɣen? Ayɣer i tettruḍ? I yesteqsa Uzmir. Ilemẓi-nni yegguma ad d-yerr awal. Yettkemmil kan deg imeṭṭi. Muqel-iyi-d ɣer wallen, i s-yenna Wuzmir. Dɣa irfed-d s wallen-is ɣer ugeldun. Ini-yi-d tura, amek i k-ssawalen? Afulay. Ssawalen-iyi Afulay, i d as-id-yerra ilemẓi. I nekk teẓriḍ d anwa-yi? I s-yenna Wuzmir s uzmumeg. Ihuz ilemẓi aqerruy-is, yenna-yas: D Mass Ageldun Uzmir, mmi-s ugellid-nneɣ Mass Akalen. Yezmumeg Uzmir tikkelt nniḍen. Ur ttaggad ara ay Afulay, aql-ik di leɛnaya-inu. Afulay yewhem di tebɣest ugeldun akked tissas i yesɛa. Iwala amek i yettmeslay akked iserdasen n Hacil, amek i ten-yettwali s leḥqer. Xas akken yurez gar-asen, ttkukrun ad d-bedden sdat-s. S tidet, d ageldun, d amnay ur nessin ara d acu i d tugdi, ur yettruẓun s zdat icenguten akken bɣun ilin. Izger-d umeqqran n yimceggɛen n tgelda, Zemni, annar n tzeqqa ineɣlafen, iban-d wudem-is ur yerkid ara, ara ileḥḥu akkin, ara yettuɣal akka. Tikwal ad yeqqim, tikwal ad yekker. Icewwel ccɣel-is. Cwiṭ acemma kan ikcem-d ulɣuten, aneɣlaf n temsal n ṭṭrad. Ifaq dakken yella d acu i yellan. Yesteqsa ulɣuten: D acu i yellan akka a Zemni? Atan udem-ik teffeɣ-it tumert. D tawaɣit. D tawaɣit a Mass aneɣlaf ameqqran, i d as-id-yerra Zemni. Aha, meslay-d, d acu yellan? I as-id-yerra ulɣuten. Dɣa yejbed-d yiwen akken yizni icudden s ufalu, iɣawel ulɣuten, yefsi afalu-nni akken ad t-iɣer. Yeɣra-tt-id, brarḥent wallen-is, yezzi-d ɣer Zemni, yenna-yas: D uklis i d-yuran izen-agi. Teɣli-d tsusmi di tzeqqa, yal yiwen yettwali wayeḍ s ṭṭerf n tiṭ. Tekker deg-sen timest n tikta tiberkanin, ẓran d akken mi ara yessel ugellid ad teḍru twaɣit. Ilaq ad s-nini i Mass Misamɣis. D Misamɣis kan i izemren ad yessiweḍ izen-agi i Mass-nneɣ Mass Akalen, i yenna ulɣuten. Yessawel Zemni i yiwen uqeddac n teɣremt, yefka-yas izen-nni, yenna-yas: Ad truḥeḍ ɣer tzeqqa usamar, ad tawiḍ izen-agi i Mass Aqerḍan, ameqqran ineɣlafen Misamɣis. Ayen akken i ur bɣan ara ad d-yeḍru, d ayen yeḍra-d. Izen i d-yewwi waḍu umalu seg wasif Imudaɣ ur yelli d ayen yelhan. Ixef n wawal yeggra-d ɣer wuzzal.